Kui sul on eelmised osad nägemata, siis kindlasti vaata enne need ära. Nüüd aga lugu jätkub. Peale mu üksikuid seiklusi saime jälle pundiga kokku ja otsustasime drooge tapma minna. Ma sain Westfallist ilusa mõõga ka. Väga ilusa. Vesti. Ja ka sõbrad nägi muud relva. Püssi. Aga püssid on head, Hunterile. No, ma ikkagi eelistaks vibu, aga nagu püskeb ka praegu. Õpin seda tvoorikute kunsti siin natukene. Boomstikke. See kõlab siuke roleplay teema, et nagu, oh, ma tahaks olla haldes, aga nüüd maad ähvardab sõda ja siis ma pean tegema seda, mida haljad muidu ei teeks. Täpselt. Neid drooge jätkus igale poole. Mägedesse, koobastesse ja aasadele. Ma saaksin mainima selle asemele, et mida edata. Jaa. Tubli. Ma siis see kõlab nagu Indrek, tõepoolest. Aga lõpuks jõudsime krokodilli saarele. Okei. Okay. Kõik kätekime erinevat reis. Viskasin sinna dünaka teile. Thanks. Ma olen nii loll. Ei sest looma läheb. Võtta viilik. Miks sa kuradi quest veel täid ei saa nagu? Ei sitati trappi. Seejärel kogusime laiali jäetud tööriistu. Kõik vadastavad meie eest. Ja siis proovisime koos poosetaja särki saada sigu tappes. Aga ikkagi, me ei suutnud piisalt sigu leida. Peale seda ma jäin küti majakesse puhkama. Teadmata, et see on viimane kord, kui ma oma sõpru näen. Ah! Oi. Kõrdsam Eli. Jep. Tõppa, ma... Jagu. Eller Mountain Boar oli ka siin. Thank you, kõmmugi. Okei, selle võtame. Oi, palju on neid. Võtan potioni, siis see jookseb minema. Ma võtsin agro endale. Ah, veel. Läheb kuradi karusid, what the fuck? See on päris kitsad on siin. Ja ees on see hordipatrull ka. Okei, pakkes. Oi, kuule. Ma tuled järgi või? Järgmine hommik otsustasin siiski oma kaaslaste mälestuseks need sead tappa ja uue särgi selga panna. Tapsin nii sigu kui ka muiku olle, et ehk siis tekib uusi sigu rohkem. Ja õnneks see töötaski. Aga ma ei olnud kindel, kui väärtuslik see uus särg siiski oli. Hoolimata uues särgist kutsuti mind tagasi Westfalli. Kus kohtusin reinkarneerunud Reinu võluvitsaga. Kus on võlune viits? Noh, oled võlu täis viits. Noh. See on valesti hea, et võlu viits. Võluvits. Võõluvitsalad, jah. Ma ei tea, need elfid nii suured. Mis elfid nii suured on? Elfid on hästi pikkad, jah, tuleb nii välja. No mis sa võlud oskad siis? Vitsasid, jah? Panin sulle indi peale, nüüd sa ei räägi enam nii lolli jõttu. Tuleb juurde, võõluvits. Võõluvits, no. Nüüd on, võõluvits, jah.
prantsuse aktsendiga räägime nüüd. Vie luvets. Tapsime koos kolemeid, bandiite ja sattusime ka gnollide koobastesse, kust leidsime igasuguseid aadeid. Oi, need on kobadas. Kirst ka. Oota. Äkki selle maagis. Oota, tõmbame siis. No. Ma selle mehe teen vammaks. Hästi, jääd. Oota, siin tuli juurde neid. Respawni on kõik selga meile. Hea töö. Good thinking. Oh. Nii, rollime. Roll for loot. Jee. Tassul. Vedas. Vaatame, mis siit saab. Ah, näed. Võta ise see sisu. Võtsin näite raha ära. Ühel hetkel muutus koobas aga liiga ohtlikuks. Sa kõtid, sul on... Null ja kuuleb. Tule tagasi, palun. Tulen. Tule tagasi, palun. Kolm tüüpi. Oh crap. Sheepiks. Ma sheepin gnolli. Vastaseid voolas igast nurgast. Ma tõmbasin enda peale. Tool, aitäh. Oh crap, mul võeti püskäest ära. Hea töö. Oh, üks spaanis täpselt sinna... Oh, crap. Jookseb. Ta jookseb parem. Ma teen ühe lambaks siin. Ma pidin potioni alla neelama juba. Aha, tee üks vaid ära ründu lammast. Aha, võtsid ära seal. Okei, cool. Veits heeri oli kogu see olukord, aga lahenes. Siis leidsime ennast bandiitides kubisevas linnas, Moonbrook. Aga me astusime valesse kõrtsi. Mingi agrotreil on siis edisse praegu. Okei. Reinu teine surm oli kohutav ja lõpuks naasisin tagasi Järvemaale. Ringi jalutades leidsin ma hädast voorikud. Ma ei tahtnud rohkem õudseid mõrvu näha ja tõttasin appi. Tuli välja, et nad veavad lõhkeainet ja ma olin nõus neid sihtpunkti eskortima. Teekond oli enamasti üsna rahulik. Ainult üks Stark Iron tegelane üritas meid peatada. Uus ja kenari välja teenitud, läksin ma iidsetesse varemetesse väikeseid kujukesi otsima. Varemed tundusid aga õõvastavalt tühjad. Kui järsku tekis kolle igale poole, ma olin ümber piiratud, aga tundus, et ma saan veel nendega hakkama. Proovisin põgeneda. Aga neid oli liiga palju. Siinkohal
lõpeb öö Elvis Küti Agalashi seiklus. Agalash suutis oma seikluse jooksul teha palju. Päästama kodumaa kurijadest ruididest, rännata läbi soo koos kaaslastega Dvoriku maadele, alistada mitmed jetid ja peatada tammi õhkamine ning pääseda mitmeid koreti surmasuust. 18 levelit hiljem jõudis surm aga kannule. Suur tänu vaatamast! Kui teile see sari meeldis, siis kirjutage kommentaar, pöialdage ja näeme võrgus!